bir şey varsa o da kesinlikle metaller. Günlük hayatımızda kullandığımız araçların neredeyse tamamı onlardan oluşuyor. Elektronik aletlerin tamamı, içinde yaşadığımız binalar, kullandığımız arabalar. Ama bizim için çok olağan bir hal almış bu durum. Antik dönem insanları içinse çok daha özeldi. Metallerin varlığı onlar için hayatlarını inanılmaz ölçüde kolaylaştıracak aletleri üretebilmek anlamına geliyordu. Ve o günden bugüne geçen sürece baktığımızda metallerin insan yaşamına girişi aslında bir yandan da medeniyet tarihi demek. Bakırla başlayan bu hikaye bugün bizi 91 ayrı elementle tanıştırdı. Her biri kendine has özelliklere sahip metaller. Birçok metaller birlikte çıkıyor aslında sıcak gazlarda falan. Ve de derinlerde zenginleşmeye başlıyorlar. Bir kısmı da yüzeye kadar çıkıyor.
Ama bakırın yağında arsenik, kurşun, çinko biraz daha derinlerde bulunuyor. Derine indikçe cevherin özellikleri değişiyor. Polimetalik cevherlere ulaşıyorlar. Ünsal Hoca'nın bu sözleri madenciliğin insan hayatındaki yerini net bir şekilde özetliyor. Metallerle ilişkimiz